Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sami, matemu malih sareng titiang Ni Kadek Bunga Pradewi. Titiang jagi nyarengin Ida Dane pamiarsa kirang langkung 5 menit ring acara Gadang Orti. Ring rahina mangkin, Buda Umanis Umartin tanggal 7 Agustus 2014, mungguhin orti sane katurin minakadi kecelakaan ring Jalan Sundel Bolong nomor 1002 lan pesta sapu ring wewidangan kota. Berita sane kapertama inggih punika kecelakaan sepeda motor ring Jalan Sundel Bolong nomor 1002. Paindikan punika mawit silih sinunggil sisya mapesengan Kadek Kresna, makta sepeda motor merek Scoopy ipun ugal-ugalan saking kelod. Sasubane ngantos ring TKP, wenten bebek sane nyebrang dué krama irika. Duaning ipun kesiab, Kadek Kresna oleng tur macebur ring got. Sawatra galah jam 5 sore. Paindikan punika ngawinang Kadek Kresna lukan-lukan ring cokor ipun. Puniki CCTV sane wenten ring wewidangan punika. Inggih, punika cuplikan CCTV kecelakaan sepeda motor ring Jalan Sundel Bolong nomor 1002. Inggih, sane mangkin sampun wenten pangenter acara ring genah kejadian. Majeng ring Desak, durusang. Inggih, titiang Desak, titiang jagi sareng saksi lakar maos indik punika. Inggih, titiang jagi mataken indik kejadian sane wau, sira wastan inggih. Inggih, titiang Hera, sareng pinaka. Inggih, titiang jagi sampaikan Hera. Hera dados macerita, ringkes paling kejadian wau. Awalnya titiang sareng bebek. Anu sareng di kelod itu. Inggih, tiang Suta, saking pihak kepolisian, tiang menerima laporan ke warga sendiri, galah jam 7.30 sore, tiang akan sampai Nggih, suksma Desak. Berita kedua, lanturang titiang usan iklan puniki. Anda haus? Minum Aqua aja. Kurang ring gatra kaping kalih. Kepanggihan sisya inisial B miwah inisial C sedeng nglaksanayang pesta sapu ring wewidangan kos sawatra sekolahnyané. Parindikan punika kapanggihin olih tuan rumah kos sisya inisial W punika. Risampun ipun manggihin parindikan punika, tuan kos ngrereh polisi mangda nyelehin parindikan punika. Wenten makudang-kudang bukti sane kapanggihin ring TKP, punika minakadi sabu 5 gram, alat hisap sabu, lan minuman keras. Asapunika berita sané abaktayang tiang ring rahina mangkin. Tiang tutup antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Pelung, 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 sinah di hati. Om Swastiastu. Rahajeng semeng pamiarsa sareng sami. Mawali maciduk sareng titiang Dwi Pradewi. Lan titiang Ari Widnyani, dumaning pacang maktayang orti ring pinanggal 7 Agustus warsa 2024. Inggih pamiarsa sareng sami, sembako ring peken-peken sampun sayan ngemalang, utamannyané baas. Ring warsané mangkin kadi arsa, harga baas punika sampun prasida majalan ngantos nglaib. Sampun akéh krama sané nguberin harga baas puniki. Para krama takut pisan yén ngantos kakirangan baas. Para wargané sampun saling jeljel nguberin baas punika, sakéwanten baasé punika kantun malaib sakadi sané sampun kamargi ring Désa Kembang Kempis. Pamiarsa sareng sami, gatra sajangkepnyané pacang kapiarsayang ring Guru Intan pinaka pangénter acara. Inggih ring Guru Intan, piarsayang sareng-sareng. Punapi kawéntenan ring Désa Kembang Kempis? Ngomong pamirsa sareng sami, ring rahinané mangkin, titiang sampun ring Désa Kembang Kempis. Ring galahé mangkin, kawéntenan iriki sampun nénten kondusif pisan, krana para warga kantun nguberin tur ngrebutin baas. Inggih, iriki titiang sampun kasarengin olih silih tunggil warga. Om Swastiastu. Inggih, sareng Ibu sira? Inggih, Bu Indah. Asapunika, sapunapi tanggapan Ibu Indah antuk kawéntenan sané nénten kondusif sakadi mangkin? Inggih, yéning baas puniki sampun nglarang ring désa titiang, Désa Kembang Kempis, sampun puniki, warga sareng sami semangat pisan nguberin baas. Wéh, baasné jeg malaib, titiang kondén makan. Adi mau pesan baasné. Inggih, suksma Ibu Indah. Inggih, asapunika Désa Kembang Kempis. Sané mangkin waliang titiang ring studio. Pamiarsa sareng sami, wantah sapunika sané prasida aturang titiang. Semeton jagi kirangan yéh. Mriki numbas botol minum tiang wénten ané cenik sareng ané gedé. Tapi menurut tiang, dongan semeton meli sané gedénan. Bisa isiang kanti 1000 liter. Yéning semeton jagi numbas botol nika, semeton buka aplikasi Shopee mangkin dan searching drika, numbas ring Shopee @botolleo-leo. Suksma. Sareng sami wantah kadi asapunika orti sané prasida kabaktayang titiang. Klungkung Semarapura kirang langkung titiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Semeton mati lampu, mau ngecas HP. Niki tiang wénten power bank. Power bank napi niki? Power bank dari robot. Aji kuda nika, Mbok? Niki wantah aji 100.000 nika. Méh, adi mael saja né. Nggih, niki power bank berkualitas tinggi.